Este es el Erreca, que no me acuerdo cómo se llama ahora, pero tiene unas cascadas, aquí unas cosas preciosas. Parecen los pirones del Jerte. Mira qué bonito. Increíble. Fenomenal. Otra pasadita para arriba. Para que veáis, mira qué pozo ahí abajo. Buah. Ahí estamos. Y ahí mi amigo José comiendo manzana. Bueno, quiero intentarlo con el viento que hace y veo que tal me doy la vuelta, ¿eh? Check out Guitar George. He knows all the chords. Estamos en la cima. We are the Sultans.